morning, guys. First of all, I would like to wish you all my Sangam brothers and sisters happy Mumu to you all. Alright, yeah, moi abang kan request Quran sini na itu bisi dari bra request Quran taksi manhan itu moi la village na itu bi dikhai di ko gina tu moi dia dikhai di bo tu hole bi moi la court bar first start kro tu sabi iman mesi ase tu na yate bra sukai ase ko gina kapra so jete rakhi dega na ase tu map ko di sabi moi la koringa ase tu khorna aru tu room inga ase aru tu ita moi la itu baro ama taijun la mini garden yati dikhai di bo sabi itu patience fruits itu brinjal la gas aru itu some organic tomatoes na itu kan inga ase aru itu sabi haldi la gas aru itu gawala aru itu itu orange la gas asnegi aru itu bit plum water plum na plum balu la sabi today inga ase chili la gas kan bi to power to lemon la gas aru itu plum itu orange la gas itu green chili sabi ekta tuita thulase aru itu lemon la gas ase itu brinjal la gas na aru itu chili sabi itu kan ba ase itu kawala aru lemon ekta tuita thulase sabi tadi itu chili itu bi ekta tuita thulase round chili la ase itu sabi ingaste aru itu sabi apple la gas ingaste aru itu bi kawala ekta tuita thulase sabi aru pineapple na sabi ingaste aru itu sorapple ase niki tula gas aru itu squash la ingaste de aru bosti moi dikhai dibo corn chiti tu dikhi thaga na itu moila baba la khorase tu baba la phaila na aru yate sabe yate wali pin gase itu opor moi dikhai dibo tu sai thage itu khorna itu inche de itu dikhi thaga na itu kambra la khorase de aru sabe tate bin ga ase moi sob dikhai dibo dikha to holibe ऊपर भी दिखाई दिबो निका से साइड भी और ये भी निका से और ये तो हेड कमरा ला कोरा से दे मुखन ला बुसला ना हेड कमरा ला कोरा से तो मॉर्निंग नीचे थे ना कोरी तो दिखाई दिबो मुझे khore tu moila phuni taijun la khora se tu complete thone eta tu aru tu khore tu thiki thaga tu na anti la khora se tu aru eti bi dikhai dibo mo tai eti bi inga se tu sati khan la khora se aru tu eti bi mola friend la khora se ta khan la na aru itu mountain ni gas de mukan tu ete bhale kifur pra atam de ya je pra inga tu first core tu itu pao seti kana korna aru ete inga se upor pra bi dikhai dibo mo ete bhale inga se aru itu tu dikhi thaka na itu council chairman la khoras de tu mukan bosti mon la na itu dikhi thaka itu tapi ya di berasa tu morning cha lagi bakal khosul itu tu dikhi thaka itu na itu bawa choto la khorase tu holebi tapi ajikali bunawala ase khorna start hole ase sabi itu middle part ase de bosti kan bosti matla aru itu opor dikhi thaka na itu bi baba la bhai la khorase baba la khorase tu bi sabi aru itu church tu inga se mokhan la bosti la church na itu
itu rest house ase guest house ase ko yate na man kan aishu kule yate boi bolte se yate brabe far bra dikhai dibo mo views tu itu pasar la kor ase mukan la pasar la na aru yate bra check bar dikhai dibo de views tu itu church la bahar de sob itu rhododendron la na gas halgen ase tu taila phul tam de sundar pra bloom kore chabe tinche de tu mola khorna baba ma ta jon la khora se tu moti ta bosti na bawje chabe in gas de tu bosti dikha thakala bosti ase tu aro sitim ta ta sole bitu tu class pra sob bon kugina pasar la kor itu ba khan la kor na age ti dikhai tu front setting ase mogan yate rice mill rakhe de he bosti man la itu rice mill yate rakhe de kun bina bo jaise upor side ase पोर्टिव दिखाई दो और itu mukan simila na pasar la koras de morning iza nai le video me और itu भी कमरा ला कोरस दे itu और itu secretary la na itu tala koras de tapi pota kenga se tu lastak punci jahe itu be ini kasih ko aro ektar meaning ase mo porsi itu tas mantak ase to kholator ha bostilator diate khatam koribo to lebi moi aro bisite to mumuna to mokhana family la to celebrate kora la dibi dikhai do to sai thake ya itu mokan na family lana itu mokan mu festival tu celebrate kuri thaka itu moi dikhai dibo itu moi la bhai itu sabse younger brother ase itu aro itu third ase itu aro itu second moi la next itu ase aro itu fourth aro itu baba la bhai moi la baba aro itu moi la ma aro itu moi la bhuni ase de itu tai class ma gitu aro tai la bacha aro itu bhuni la mota amakshu barba khaile de to olop mokan simple prepare kugina sole dikhai dibo sai itu banana aro itu pata khan tu dosra bishas de aro itu squash na aro itu raja la pickle aro itu lemon ekdom simple pra banai kina ase aro
Mokan itu celebrate ko na. Sorry. Parwa khailu di apun. Ini kasus ini mau ekdom simple berarti dikhai dia se. Itu anggal lagi bra, mudi na kelai dise, khai saudi. चलो खाओ आराम से यहाँ जाऊँ तो कि चलो kita tu movie start dulu Pachinga, makum bachinga. Sabido, dah. Entar, Mungkin apa deh? Betul nih. Atas itu ada jauh pun ada, ada tu pun ada.